I fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour nou bann nouvel sport. Byenveni pour swiv. Mon konmans avek judo. Premye konpetisyon organize par klib Elite pour sa lannen ti vwar pa mal performans, sirtou par bann zenn judoka. Menm avek labsans bann judoka etranze e serten klib lokal, nivo konpetisyon ti enn ase o, kot la ti annan bon performans de lapar bann judoka Pralinwa. Dan nou reportaz ozordi, nou konn bann venker dan bann pli pti kategori pour bann garson. Judoka sorti dan de lezot klib, sa i Grand Anse Praslin e Perseverance, ti'n zwenn klib Elite dan zot premye konpetisyon pour sa lannen. La bann konba ti dan kategori pousen, benjamin e minim. Pli pti kategori ti mwen 20 kilo, la ti de zenn konpetiter, Majid Dick e Ezes Samson. Sirman de judoka ki'n montre lentere dan sa sport depi byen zenn, donk nou swete zot kapab kontinyen. Alafen, viktwar ti al pour Ezes Samson ki ranporte par ippon. Kategori mwen 22 kilo ti annan de judoka, Neil Chetty e Daniel Moustache. Ti en konba kot toulede ti montre tre bon teknik e diferans ti ganny fer ver lafen ler Chetty i met son oponan deryer lakle e gard li ater pour 20 segonn. Sa ti donn Neil Chetty, sorti klib Praslin, viktwar par ippon ki permet li ranport sa kategori. Dan kategori mwen 30 kilo, sa enn ti annan plis konpetiter e la konpetisyon ti konmans dan de poul, apre le de premye dan sak poul ti zwenn dan en close knockout ouswa dan semifinal. Dan semifinal, Joey Emmanuel ti elimin Ruben Bristol, tandis ki Cristiano Bijou li ti fer viktwar lo Berouz Samson. Donk final sa enn kategori ti ant Cristiano Bijou dan sentir ble e Joey Emmanuel. Ti en konba dominen par Bijou, kot i ti skor kat fwa lo son oponan pour li sorti avek viktwar 4-0 ki fer li fini sanpyon sa enn kategori. Joey Emmanuel ti pran dezyenm plas, Berouz Samson e Ruben Port-Louis, zot, zot ti fini trwazyenm. Ti fasil. Zot manman, bann manman ti fay zot. Mon gannyen, mon bat zot. Mon ganny meday lor. Dan kategori 30 kilo, ti annan trwa judoka, Chanil Lablache, Samuel Onezia e Jules Kandasamy. Kandasamy sorti dan klib Grand Anse Praslin, ti netman pli for ki son lezot de oponan. Premye, i fer viktwar par ippon lo Onezia. E apre, i ti osi fer viktwar par ippon lo Lablache dan son dezyenm konba pour li ranport sa kategori avek de viktwar kont zero defet. Chanil Lablache ti fini dezyenm e Samuel Onezia trwazyenm. Ti gou, selman mon sorti premye, mon kontan. Dir nou en pti pe bann preparasyon ki ou'n fer. Mon ganny sa katame, zoure, drop. Ki mannyer bann konba ti ete? Ki mannyer bann konba? Ti gou. E apre, dan kategori mwen 34 kilo, ti annan selman de judoka sorti klib Elite, Francesco Mousbe e Ron Barbe. Donk, venker zot konba ti pou desid venker sa kategori osi. La se Mousbe ki ti sorti pli for, i reisi ranport sa konba par ippon avek 2 minit 27 segonn ki ti reste. Donk, sa i permet li fini sanpyon sa kategori mwen 34 kilo. E nou pou annan ankor reportaz lo bann diferan kategori sa tournwa organize par klib Elite, sa pou dan nou bann prosen nouvel sport okour lasemenn. Mon kontinyen avek atletik, dan 9yenm sanpyona nasyonal cross country pour bann lekol segonder, lekol Anse Royale ti domin kategori anba 18 an pour toulede fiy ek garson. Pour fiy, zot ti fini avek 12 pwen, tandis ki lo kote garson, sa lekip pou fini avek 10 pwen, ki fer zot fini dan premye pozisyon. E i dezyenm lannen konsekitiv ki lekol Anse Royale Segonder i fini meyer dan sa cross country nasyonal. Pour fiy dan kategori anba 18 an, zot ti annan 4 kilomet pour fer, vedir de fwa sa parkour Fitness Trail Roche Caiman. Toudswit bann ki abitye dan sa lakours ki apel cross country, la zot mont en pti pe devan, oubyen bann ki zot sesyon lantrennman par ler i deroul dan alantour Fitness Trail Roche Caiman, alor zot ti konn byen en pti pe ki ti pou annan pour fer. Sa soley ti ankor la, vedir ti mont pli o, pike menm, alor ti demann bokou lo lapar sa bann zenn fiy. Me lakours ti a pe byen anmennen par Anisha Rabat, sorti lekol Anse Royale Segonder. Me byen dan son lepa ti Ishin Pauline, sorti Pointe Larue, selman de konpetiter la ki bon dan gran distans. Kot laliny arive byen kalm, an kontrol, Anisha Rabat i pran premye pozisyon avek en letan 17 minit 34.22 segonn. Sirman la i pou ranport meday lor dan sa kategori anba 18 an. Sa se fasil, akoz en konpetisyon ki mon'n deza fer oparavan, selman pa avek lekol, avek klib. Mon'n ale ase fasil, akoz mon'n pran li konman en labitid pour fer. La dezyenm plas sa ti al pour Pauline, sorti lekol Pointe Larue. Li son letan ti 17 minit 59.8 segonn, vedir meday larzan. Ti tough, ti kapab fer pli byen, malerezman personn pa'n debout laba pour donn delo. Selman ti kapab fer pli byen. Next time, met plis zefor ankor. Mon pa lager avek, nou le 17 Zen. Mon se Seychelles sorry pour ale, pa lager avek. Dan trwazyenm plas avek 18 minit 13.82 segonn, sa ti al pour Angélique Boniface, la li i anmenn meday bronz pour Anse Royale. Ozordi lakours ti en pe difisil, me selman avek led Bondye mon'n fer li. Anse Royale i fini meyer lekol lo kote fiy. Annefe, depi 2012, sa lekol pe tenir sa tit meyer pour bann fiy. Pour garson anba 18 an, zot ti annan pour fer de letour Fitness Trail, vedir zot osi zot ti pou kouver 2 kilomet. An tou, ti annan 65 zenn konpetiter, la avek bi zot tou dan lespri, se ti fer byen pour zot lekol. Toudswit, lekol segonder Anse Royale 3 zot, zot pran premye pozisyon, zot mont devan. La avek bi, se zot ki ti pou fer sir ki sa trwa premye pozisyon i al pour zot. Daryl Hibon, Jonas Lucas e Jean-Pierre Baralon ti a pe byen fer travay pour zot lekol, ki ti les krwar ki sa trwa premye plas ti pou al byen pour sa lekol. Me pour Zaria Sirani, sorti lekol La Digue, li ti pe senpleman tenir, i ti a pe esper sa bon moman pour li kapab fer latak li osi, montre en pti pe son kapasite. Kot laliny arive, okenn pa pou bay bon, se li ki gard byen son konsantrasyon, pran premye pozisyon, son letan ti 14 minit 10.47 segonn. Kours ti ase fasil. Mon remersye mon bann dalon, Jean-Pierre, Chris, Janus, mon bann fanmir ki'n tou la dan mon kote pour ed mwan pour pouse. Mon remersye zot bokou pour lankourazman ozordi. Mon remersye Bondye Papa tou, ki'n ed mwan anler. Dan dezyenm plas, le de atlet sorti Anse Royale ti'n tonm konpletman, ti plito Irani sorti La Digue ki li pran dezyenm pozisyon, vedir la meday larzan pour lekol La Digue, letan Irani ti 14 minit 31.56 segonn. Letan mon konmanse, mon sey al full speed pour sey kit bann la, akoz sa en gran taye a. E mon war mon kapab tenir li devan, e letan mon pas obor semen Anse Royale, mon sey mon mye pour mon kit sa pozisyon konmsi, ziska laliny finisyon la. Dan trwazyenm plas, ti Juan Rodrigo Telemaque sorti Anse Boileau, li son letan ti 14 minit 41.09 segonn. Mon'n byen partisipe, kontan mon'n sorti trwazyenm, lannen prosenn fer plis ankor. Pour Anse Boileau, pour sa dernyen 5 an dan konpetisyon cross country, premye fwa zot ranport tit meyer lo kote garson. Foutbol, apre pozman en semenn kot in napa okenn aksyon lig lokal, aksyon foutbol i repran demen avek de match lig dezyenm divizyon. Dabor, 5h30 Stad Linite, Victoria City pou zwe kont St John Bosco, e apre 7h30 touzour Stad Linite, West Coast Brothers pou fas kont St Francis. Mersi pour swiv sa enn e gard randevou demen menm ler.